ithumli Kasā Akhava Varivara, ithumli hokakhuiya Proho chili rimeikapta ningkashi masot saikora khamina. Atam hi Varivarana ithumli chikamida, mikumona poda Varivarana ngahānkā khami zimiksho samphangda achon thang eina thuilaga ringphālāk eina Proholi masotmida lei. Arui ngazin, kazing kharorna khung khavāli hapkhano leihaoda teomeikha ithumwui attendance suida pamhaira. Thālala rāzanghai katongali wuklung eina shitsangai, i seihā kasā eina ngasoda apam hili nganinglaga ina share kasā tharanli, i khalattawui vangla, khanganā saikorawui vangla, Prohona sokhami atam, mirin ngarum ngasanga atam ngasāra kajida i shitsangchaoda kharāna. Program hi ungshung khavai, ngarān kaphoka zimiksho eina thuilaga, arui pung rāshungda, nganaomi kahai, nganaomida khalei saikora chi phaninglaga Varivarali ningshiya. Chieina, aja rāzangda khalei katongali, i khalattala, iwui shimkhur, ina otsakrumda khalei, mathālāk eina, Tangkhul Baptist Churches Association wui members, arui arui thing hangphangā khalāngda lei, saikorawui mayuk eina, machin eina, rākazanga, TBC Women Triennial Conference li rākazanga saikorali ringkaphā salam hi khamina. Aja ringphākhailāk kahaiya, hikathā khamathā atam samkaphang tharanli, apam, Proholi masotmi khavai apam samphang ngasaka program committee li, Women Union wui secretary, kala committee bing, masotnaobing, ningshilāka. Aja hithāda ot mangā khuikhavai, kala otsakrumda lei kajiwui leishat, khayākashi mida khalei katonga chi chānkhuilaga ningshikho kaji hi, Women Union secretary li, kala otsakrum katongali ningkashi mida lei. Ili otsakrumda khaleiya secretary bing, staff bing katonga ngarumlaga, aja hikathā ot mangā hili lungchumlāk eina sāran sālaga ot mangā khuida khaleina. Chiwuivang eina, otram ngathada khalei hi ithum katongawui sharuk zangai. I ot mangāna da nganingkāda, i chān sāran sākathei chi sālaga, hikathā khamathā aman kasaka program singkāda khalei hi ithum katongawui effort na, ithum katongawui seihāna da chānkhuilaga, Varivara ningshiya, kala saikoralila ningshiya. Khamathā atam samkaphang hili, ina pung atam hili Phungcham Baptist Church li akha khanimangla phongshokngailāk kahai pava, ningtonglāk eina phungra da ithum fasting sārum thangla phongkashok. Thuikahai zingkumli ishina phungngaiya, phungra da nganingkakā, hiyākha ringkaphā meeting phungra da ngarai mamanlaga, ot mangā ungshungda khalei katonga hi theilaga, church pastor, member katongali ringphākho, ningshikho, kala machālāk kahaiva Women Society wui chairperson, chairman, ithum Madam Soriphi, malungpinglāk eina ot mangā khuida khalei theilaga ringphāya. Nawui kathānna lungli committee bingna ningtonglāk eina otram ngathada khalei theilaga, kachangkhat ringphāya kajipa hi latluida i phongshok khangaina. Leikashibing, theme katonga aja hili rāda khalei hi, ina kasā ika shānyangakha, register kasā, chili ithum staff bing khangatei zanglaga, ram mazangla, thing kathum shukha ithum kharāna, rākazipda khaleina. Ram zangakha chili chungmeida zatda lei. Arui, hithāda ot mangā khuida khalei hili, kachichāwui ot ngarutna da, Women Society wui chairman, chairperson na thānlaga, kathānabing, matailāk ringphālāk kahai pava pastor tarākha, associate kala assistant pastor kachungkha, youth wui thānabing, member kachungkha rālaga, deacon bing kachungkha rālaga, chili na ringphā kahailāk kahai pava choir master, choir director na thānlaga, avabingli choir thānlaga, lumlāk eina thānkharā ringphā kachangkhatda. Ningshiya, ringphāya. Aja ringphālāk kahai hili, ina aja ngashun langpongda hili pamlaga, ithum laa kasā, laa khangahān ching, yanglaga nganālaga, ithum kachangkhat eina, ningkatong, ningkasang, ava ngarāwui ningkatong, ningkasang, malung kazan, ot mangā hiyākha, naongarāwui vang, luiotwui vang, shimwui sākhavai kachungkha khalei chi, sāmamanlaga, manothāhaila. Nathumwui ot nothāhailaga kasā maningla, manothālākla, laala tamkhuilaga, Laa hiyākha khamathā. Ina chili thāda nganāmamānlaga, ishipāwui eina pamlaga, khararchan sālaga, athumna society katongana, competitors katongana, sari khamathāva, aman katingting, mathāmeikap kaji ngavailaga, kānganinglaga, uniform khamathā sālaga, ngahānda khalei, ningkasangwui azakna. Ithumna hili sari sākazaklaga, kākhanganingwui haklāk kahaiya sign akhava, number one, occasion hili khayākashina. Kakhaneli, na khalatta sakta khuida, nawui aman kasak chi nana proof sāna. Kakathumali, nana yaruibingli, nali yangkida khaleibingli, nana ringphākhangasakna. Chiwui vang eina, aja laa ngahānli zangkahaiya leikashi society bing, mathāsek kahai laa kasā mang maningla, sari sak chi theilaga ringphāna kho. Angashun, kazingro haoda, khare khanao sāhaoda, kathānabingna ringphāna kahaiwui pāngkha kapheng ngarumlaga makaphemna. Khangatha̱da laa kasā chi mathāserlala, ina uniform chi mathānhaida, ningsangna kahaiwui azak sāhaoda, chiwui vang i pāng kaphengngaina kaji. Chieina ina ngarumda, ngaphengngai rāhaowa. Kapheng ngarumsāna, ringphānai, uniform mathālāk eina, chiyākha ningsangda, hotnalaga, sākahai chiwui vang, ningkasang ava, society ringphāna kho kajiwui, ringkaphā phongshok, pāng haklāk eina kaphemmisāna, i ringphānai. Ithum appreciation samphang khangayi chili misa. Sokharan chi sosa, arui atam tharanli ithum leikashiya, khayāshi khangayi minister rākazang, ithumna recognize kasā hi sāphāphā kaji maningmana, sāranda kasāna. Khayākashi miranli mira, leishi miranli mira, ichao apam ngavaiya, Varivarana atam atamli kapangkhui kahai athishurda, iwui apam, nawui apam ngavā kho. Chiwui vang eina, rākazanga society wui kathānabing, members, delegates katongali, office wui eina, ningshinaiya, ringphānai kaji hila luida, i vaoshokngailāk haoda, chi vaokashokna. Appreciation eina ngasoda, ina Phungchamli akhala hāngkhuilāk haowa. Phungchamna phungngailāk eina meeting phungda khalei hi, kashimān maninglākmana da achon hāng i fasting sāda hānglāka. Nathumna hili chotkahai, aman tingkahai katonga hi investment kho da vaotālāk kho, hi Varivarawui tuina. Aja ringphālāk kahai pava, Phungcham masākhuirarmara kaji maningmana. Kha darkar sāmeikap kaji, hakmahāmeikap kaji, akha khani, meeting kharungwui vang eina jireiva. Shenglāk eina, meeting kharung hili rinlaga, darkar sāmeithui kaji haklāk kahai church wui lan, pastors quarters, kala guest house semkhuira kho. Kachangkhat hi, hikathā maleisāsi kaja, sākhuila, teomeikha, or kha huimeida sākhuira, kha phanit hina, nitrei hina maram sāda, katongana nganingkālaga, katongana milaga, ning haklāk eina nganingkālaga, pastors quarters khamathā sākhuira, guest house khamathā sākhuira, ringphāna hi. Hi, nathumna sheba sāmikahaiwui haklāk kahai sāman akha kho, azak eina katheiya sāman akha kho kaji hi, Phungcham Baptist Church wui pastor kala yaonao katongali i shākhi sāngai. Chiwui vang eina, hikathā Prohona mayākhami atam tharanli, kachichāna sāran ot manga ngarānran ngarānlaga, kha mathāsang kahai, shimkhur katonga mathāsang kahai, katonga phaningvālaga, nawui chotman arema mangasāmana. Mangasālākmara kaji hi Khrista ming eina i vaoshok khangaina. Prohona mayāmi kahaiya zimiksho atam kathumthang hili ngalānghaira. Haokaphok thena thuilaga akhama, akhama ngathor shānsi kaja, ithum phangā thang, phangā thang meeting hi vang ithum chigatlaga kharāna. Leikashibing society kasaikora, akhama ichao ramla hanunghaora, aring ayā kaikhava zatra, ithumwui kharing kharak, khaung khavā katonga Prohona thānmihaida, aja rāshungda thāda, akha eina akha nganingkālaga otram ngathāda khalei kho. Leishingaroksa, khokkha sāsa, pheipāng rip rip kārsa, Prohona sālu kaji chi, ali ngahānlaga, ithum akha eina akhala songaroklaga khāngkhuisa. Chiwui vang eina, aja, ruikakhui kajiwui tuikui hiwui azingli, ruikakhui kajiwui tuikuiwui azingli, Akha eina akha, khāngkhui khangarok, kachom khangarok, kachom khami. Machālāk eina shanaowui program service conference ngasāhaoda, shanao da pankhuilaga, shanao akhana akhali khāngkhui khami, kachom khami kaji hili ithum machukngarum khavai da atam hi khamina. Ajawui ruikakhui kajiwui topic khamathā akha kapangkhuilaga, committee bingna ruikakhui chi sāra, ruikakhui kaji hina ili khi phaningngasakhala da ina machuklaga ngarāngamanrelaga, ruikakhui kaji hi ila Prohowui, Varivarāwui naongalāva akhana ruikakhui naomayara akhana. Ava kaho, Varivarāli khangacheeva, seihā sākhangaiva, church leikashiva, ava akhana nganaokakhui naomayarana. Aja ruikakhui da hāngda khalei hina ili phaningngasakhangai pava, ila lairik makatamva, ishāva school makakā ishāvana. Lairik shimli matamkhuilala, Prohona lumashanmida, awui otram khangathali zangkhangasaka, ava akha sāda otram ngathara sāi. Women chairman la sāsai. Katonga chi phaningvālaga, Prohona lumashanmida ishāvali, ishāva hi rameiva sāda okthuirai. Zingkum 11 khamang, zingkum 11 khamang ishāvā ani ngasopamlaga, rameiva sāda nao mati nganaokhuina. Chili kakathuma ina. Rameivana nganaokhuiya mayara akha sāda ina aja apam hili nganingmamanlaga shākhi miki kaji pava, imirinliva, aja ina nganingda khalei hiva, ishāvawui eina kho. Awui seihā, ana Varivarāna khuktilaga chārada kahaiwui aman, aja ina nathum mangāli nganinglaga shākhi sākashapna. Chiwuivang eina ili ruikakhuiva, nganaokakhuiva, ishāvali i ningshi. A zathaira rida, apam hili maleimana, kha ina ali a maleilala, ishāvali i ningshi. I ali khayāshiya, ana sāmi kahai, i mamalailākmara. Chieina ngasoda rāzanghai ava saikora, nawui naongarā saikora nali khayāshi chonra, leishi chonra. Aja rāzanghai ava ngarābingli iwui saklāk kahaiya, special sālāk kahaiya khayākashi khamina, iwui leishi khamina. Nana ruikhuida, naongarāwui vang chārada kahai, Prohona ngahānkāmida, arui nana nganaoda khalei nao chi, thangkha mathangkha, nawui kapo Varena shāmida ngahānkāmida, Prohowui sāvai kapaiya, sāvai khangaiva, sāvai khangaiya nao, ngalāva naomayara ngasāserranu kaji hi iwui seihāna. Ishāvawui qualification tarākha khalei ngachaili khani hāngga. Ishāvawui qualifications. Ali khareli ishāva Varivarāli leishiya. Kakhaneli ishāva church li leishiya. Hi ishāvawui qualification na. Aja ithumwui theme ruikakhui kaji hili pheisin sālaga, ili ngarumda paokaphā hāshokda khalei, hāshok kahai ngasotnaobing, kala ngashunshong resource person sāmi kahai ngasotnaobing, machālāk eina ithumwui Women Secretary leikashiva Azar Tharmichon, kala ithumwui iwui otsakruma Youth Secretary Homrishang, ithumwui leikashiva Madam Chonchon, kala leikashiva Madam Ngayailei. Ngashunshong ithumli class mathālāk eina khuimi kahai Miss Pemsochon eina masotlan, Varivarana ithumli shinlaga, ithumli shāngasak khangaiya, ithumli nganākhui ngasak khangaiya, Tangkhul shanao kasemli darkar kasā, Tangkhul luiyam kasemli darkar kasā, Varivarawui wungramli darkar kasā tui kachungkha paokaphā hāshokmihaira. Athumna hāngkahai, shākhui kahai athum katonga mirinwui vang kachangkhat china angayung sāda, shimphung sāda kharing tharanli, nawui mirin, iwui mirin, iwui shimkhur, nawui shimkhur, iwui miyur, iwui church, society, reisangra, haksangra. Hāngda kahai saikora chi ithumli ruikakhuiwui akhon sera. Prohona khami akhonna. Prohona khami tuina da shānkhuilaga Varivarali ningshiya. Athum katongali Varivarana shichinmida, kaphā pao kharāmi kahai vang Varivarali ningshiya. Kala rao saikoralila ningshiya. Arui ina share sākida khalei hila chungkhameiva athumna share sāngpapamhaira. Tuikuiwui azingli matuihaoda, ruikakhui kajiwui azingli sub-topic ngateida mihaisālala, chiwui azingli mihaoda, ithumna hāngda khalei hi akhana akhana hāngda khalei complement sāngaroklaga, ithum mirinli Varivarawui mangāli akhana akhali katom khangarok akhon eina ngasoda ithum paokaphā nganākhui kahaina. Chiwui vang eina atam chitharanli ruikakhui kajiwui tuikuiwui azingli topic ngatei ngateida sub-topic tākahai chiwui azingli ili aja mikahai hi, shanao akhana akhali khāngkakhui kaji hi iwui topic na. Hāngkahai thāda, ngasotnaobingna rida, paokaphā hāshok kahai eina ngasoda, athumna hāngkahai teomeikha repeat laga sāzangsāra. Kha kashap eina tangda, athumwui matuikahai chili ngarumsangkapaiya tuikhur akha khani ngarumsangvai sāra. Matailāk eina arui ngayāva, ava ngarāli seihā sāngachonmi khavai, ava ngarāli somi khavai atam ngasāsa. Chiwui vang eina ishi secretary na, ojā nana kakhui hi naomeikap kaji atamli khuimilu. Kala khanaowa ngayā khuimilaga seihā kasā ningchānga jihaoda, chiwui vang eina aja program hili khanaowa program ngazin hili ina nganinglaga, iwui share sākhangai wuklungli khalei Varivarana mikahai tuikhur kha matuishoklaga seihā kasā atam khuikhavai sāsa. Chi matāranglakha Proholi hamsangsa, seihā sāsa. Leikashi Kasā Akhava Varivara, nawui tui matuikhavai narao nawui hanphutli nganingda lei. Rākazanga saikorali Prohona somilu. Shākhavā nganāda khalei saikorali Prohona somilu. Manglā Kathara pamrākhuimida, ina matuikashok khanganā saikorali Varivara nawui sokhami tāshungmilu. Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Ina tuipong hi ngarānmamānlaga, shanao akha eina akha khāngkāmi khangarok, khāngkakhui, katom khami kajiwui tuipong hi ngarānmamānda, ina ishi pāvali akha ngahāna. John nana nawui ningli, ngalānao akhana, shanao akhana, akhana akhali khāngkakā, akhana akhali khāngkakhui kajiwui haklāk kahaida nawui theikakhui akha hāngyanglu jo da ishi pāvali ina ngahāna. Ana chamlāk eina phaninglaga, ina akha hāngga. Shanao akhana akhali khāngkakhui, khāngkakā, mathākhangasak jiakha inili ungkazang chiva, ishi pāvana kahāng, Miss Universe, Miss World, Miss India, Miss Manipur, Miss katābingli, Miss tāda khaleiya pā chili, rida tākasā pā, Miss phungda khaleiya pā china, awui kuihon chi kuiphunglaga, Miss kathar tāda khaleiya pā chili, mathālāk eina vāsangkhami, chālāk eina vāsangkhami pā chi iwui ningli ungzanga. Akhana, shanao pāva khamathā pāva china, khamathāna, ana mathāmeikapa, ana yangngaimeikapa kaji pā chili, ana mathālāk eina kuihon chi vāsangkhami chi i phaningkhuilaga, ngalānao akhana ngalānao akhali mathākhangasak kaji chi i sāda theikhui da nang hāng. Ina ma, khamathāva china, khamathāva kapangkahai chili kuihon china da mamihaila, ana ali mathālāk eina, chālāk eina sangmilaga, yarui mangāli yangngaikhangasak, chālāk eina sangmilaga, azak mathākhangasak mipā chili katom khami, ngalāva china ngalāva chili mathākhangasak kaji hi ma, shanao akhana shanao akhali khāngkakhui chi hi khamashung akhana da ina lam chokhuilaga ma, thākha, ajawui iwui topic hili Hina introduction sāda. Shanao akhana, shanao akhali khāngkakā, khāngkhui khami, kakatom kaji hi, mi akhana mi akhali mathā khangasak, ali mina yangngai khangasak kaji hi, ithumwui ot mangāna. Chi aja iwui topic na. Leikashibing, ajawui context ina khangatei matāranglakha, thākha association, Women Union hoda association wui azingli leida khalei hi, ithumna aja Women Union na shanao akhana akhali makhāngkāda leikhala? First question. Ithum mili tamchitheiya, mili pao hāshoka, mili hāngchitheiya, kha ina masāda leikhala kajipa chi i makhamachuk masāpai. Chiwuivang eina ina rida khangatei matāranglakha, thākha aja ishi TBCA na, Women Department na, Union hina khi sāda leikhala kaji hi yaruili i theingasakngai. Kala hi shanao akhana akhali khāngkakhui ot mangā kho kajipa hi i testify sākhangaina. Number one, Women Union na arui arui haklāk kahai project singda khalei ngachaili Alice School, Alice Christian Higher Secondary School hi ithumwui Union wui haklāk kahai project akhana. Project hiwui aming, school hiwui aming Alice. Alice hi khipākhala jiakha Alice Pettigrew. Tangkhul ngaleili shepshinao William Pettigrew hoda Prohona paokaphā phungrā khangasak awui apreiva Alice. Preigaharna apam hili unglaga, pao hāshoklaga, Varivarāwui wungram lingkāda shanao china, ava china, Tangkhul shanaoli khāngkhuimiya. Ningshiya. Ningshinaira, mamalaimara, ayi Alice. Mamalaimara kajiwui vang eina aming chi khuiphunglaga, shanao aming, Pettigrew preiva amingwui aming chi khuiphunglaga school chi lingkālaga aja naoshinao kachungkha katam samphangda lei. Alice School wui eina tamkasā officer kachungkha shokhaira Tangkhulli. Kathāna kachungkha shokhaira. Ramli phasā sāda khalei kachungkha leihaira. Arui arui thānda khalei kachungkha leida lei. Aruila naoshinao thinglānglaga tamda lei. Chi khipāwui aming? Alice kaho. Shanao chili ningkashi khamiwui azakna. Ithumna ali khayākashiwui, khāngkakāwui project akhana. Number one. Kakhane, Women Union na arui sāda khalei ngachaili haklāk kahai akha hi khikhala jiakha, ot mangā kachungkha chithāda khuihaira, kha arui arui haklāk kahai pava, shanao ithumna shanao semkhuira. Chamlāk kahai maningla, ithum Tangkhulli Bible katam kachungkha leihaira, kha doctorate vāshungda, shanao doctorate vāshungda katam chākha maleiranga. Chiwui vang eina khāngkhui phalungra kajiwui malung kachāng leilaga, Bible katamnaoli kakatom kaji hi officially Women Union na haophok kahai hi zingkum kathum mati rāhaira. Ridala tarā ngachonhaira, kha officially ngalānao, preinao, shanaoli mathālāk eina sāpaiakha, ishi women pashi chang, teokhava selfish kasai. Preinao, ngalānao chi maningla sāpaiakha preinao chi focus sālaga, for officially ithumna nganaokhuilaga, sponsor sākhuilaga, ithumwui higher education li semkhui kahaiya preiva chi ngayailei Chahongnao Longlona. Ajawui meeting li, conference li, pao phoka sāda, co-speaker sāda nganingda khaleiya ngayailei hi Women Union na MTh tamkhui khangasak. Arui aruila BTh, sorry, PhD tamda, arui aruila doctorate sāda khalei tamda khaleiya ngalāton Hungyo Ragui. Aruila Bangalore li, UDC li, Women Union na full sponsor sālaga doctorate sāda lei, tamda lei. Hi shanao akhana, shanao akhali khāngkakhuiwui ot ngarutna. Hi TBC Women na sāda lei. Kakathumali, angashun, angathor, ithumna theikahaiya siwui workers presentation la ngasāpapamhaira, hili arui mikahaiya product chili siwui da leida khaleiya Center for Women Empowerment hoda. Siwui kaji hi ngalānao, matailāk eina ava, kala shanao eina mirinli, awui kharing kharakli chotchāng kahaiya, kakhanang kakazāna yuikahaiya shanaobingli kakatom, mayangkhai makho kaji kakatom sāda siwui hi lingkalaga, preinao kachungkha khalatta ringkhavaiwui apong phāmihaira. Aruila china katomlaga naongarāla kachungkha semkhuihaira. Aruila semhungda lei. Chi shanaona shanaoli kasemwui ot ngarutna. Khamateli, shanaona ot mangā kukhui tharanli, hostel kaphāli saklāk kaji haoda, ot sāda khaleibingli women working hostel, women working hostel sākhavaina aruirui semda, angathor lei, ishi women secretary na hāngkahai ina khuida lei. Hostel hi sempapha kaji maningmana, kha shanaobingli security khamina. Chiwuivang eina hostel hi semkhuilaga, ngalānaobing, otram mathuida khaleibing, preinaobing, otram mathuida khaleibingli apam mikhavai da hi shim kahakpu sālaga pamda lei. Hi shanaona shanaoli khāngkakhuiya ot mangā union na sāda khalei. Kaphangāli, shanaoli khāngkakhui ot mangā kachungkha ngachaili, athang hānghaida teomeikha selfishness, kateokha kazangthai da yangvā kachang, kha mashungna kaji. Khikhala jiakha arui TBC wui women secretary hi, women secretary jiakha shanao katongana sāpai, ngalānaola sāpai, preinaola sāpai. Kha preference khipāli mirakhala da ngazeklaga, shanao ava zangda machukrumlaga, ithumwui council na mayākahai, matailāk eina women union na ninglumda khalei pava, sāpaiakha preference hi women secretary hi preinaoli mira. Khiwuivang khala jiakha, ngalānao sālaga Bible tamkhuilaga, ngalānao sālaga chi chi chilaga, ava sākahai tharanli otpam mamila, ot ngarut mamila, kathāna apam chili mamila, preiva homemaker sāla pamkahai kachungkha ngasāhaira. Bible tamkhui kahaiya avali ithum apam makhami mamashungmana, chieina shanaoli khāngkhuira, shanaoli mamalaipaimana jihaoda, women secretary hi preference hi, first choice hi preinaoli khamina. Hi arui arui kachungkha ngachaili association na shanaoli priority khami, shanaoli sakta kakhuiwui ot mangā kasāda singda khaleina. Leikashibing, hāngda khalei project saikora hi chungmei tarākha leida lei. Kha women project hi nawuina. Project hi nawui church wuina, iwui church wuina, iram kasemna, iwui nao kasemna, nawui nao kasemna, nawui naongalāva kasemna, Tangkhul naongalāva kasemna, katongana katomlaga, ning haklāk eina, nana sāran sālu, ina sāran sāga, ana sāran sāranu, shanao kasem, shanaoli khāngkakā, women ministry, aja women union da leida khalei hi khiwuivang khaleina. Chiwuivang eina aja topic hili, shanao akhana akhali khāngkakhui, katom khami kaji chili ina matuimamanda leilaga, aja TBC women na sāda khalei, TBC office na sāda khalei chiko. Chiwuivang eina ithum katongana hi nganingngalaga sāra kho. Awui maningma kho. Hi awui maningma kho, hi ithumwui kho da katongawui pāng kasinlaga kazatwui ministry ngasākhavai da yarui katongali iya kashida chi vaoshok khangaina. Arui ngazin pāshok kahai text chi i meikhailaga mavāmara. Kha ina chili pheisin sākhuiphunglaga, chili pheisin sākhuiphunglaga, iwui tuihaoli kala conclusion li chingkapaiya khani pāngshok haira. Kha mapākashok, chuida thuikahaiya speaker bingna chingkahai, Genesis chapter 2 wui 18. Chila akhana, Adamli ringrumkhavai, ngachonkhavai semkakhui, Eve kasemwui record. Varivarana amang, mayara chimang, mi chimang kapam maphāthura, amang maphāmana, ali chāngkapaiya, ngachonkhami, ngachonkhamivā akha semkhuira da shanao semkhui kaji chi text chi akhana. Chieina ngasoda, ina hili mida khaleiya, aja hili akhala phaningungngai pava. Chila madam na panhaoda ina mapāshokmara, khararchan mavāmara, kha Dorcas kaho Tabithawui, mirinla ana Tabitha kaho, Dorcas kaho china, rameinaobingli, kachāmbingli, makathuka avabing chili, awui sākatheiya talent chi khuishoklaga, mingairareo eina, avabing chili, ayibing chili khangachonwui khararchan Madam John na mathālāk eina share sāhaira. Chila iwui topic li kazangna. Varivara, awui tepte phongshok khavai, shanao pava china, Acts chapter 9 li kapā tharanli, Prohowui pāng sāda, Prohowui khutlai sāda, ana tarākha ngachon kahai chi ithumna nganāngarumhaira. Arui, katonga chi yangakha, hāngda khalei tui hi, shanao akha eina akha khangkāmi khangarok kaji hi, khili kahāng khala jiakha, teamwork li kahāngna. Team kasem. Hāngda khalei topic hiva teamwork na. Women Union kaji hi teamwork na. TBCA, Tangkhul Baptist Churches Association kaji hi teamwork na. Ithum ngatei ngateida khalei chi ngarumlaga otram khangathana. Ngatei ngateida khalei pangshap chi ngarumlaga otram khangathana. Chiwuivang eina hāngda khalei aja iwui topic hiva teamwork na. Chiwuivang eina teamwork hiva khi ungshung khavai khala jiakha, khi ungshung khavai khala jiakha, hiva ithum leida khalei society hi healthy community, phasā kaphā, phasā kaphā longnao semkhavaina. Teamwork hi khiwuivang semkhala jiakha, ithum union hi khiwuivang semkhala jiakha, association khiwuivang semkhala jiakha, ithum hi phasā kaphā, magun khaleiya, aman kasaka, ot mangā kachungkha khuikashapa longnao kasemli kahāngna. Chiwuivang eina, ina hi yangmamanlaga, ina drama yangkahai ngachaili, khamathā drama akha ina yangkhui. Drama chi khi drama khala jiakha, group khani, drama chili, hishong group akha, hishong group akha. Group akha china khi sākhala, chiwui alungthungli khaleiya table kahak kachili, kashai kashak, zākaphā mangkaphā kachungkha hai. Hishongla zākaphā mangkaphā kachungkha hai. Kha leida khalei group, right li khalei group la, left li khalei group la, katonga chili khi haimikhala jiakha, athumwui pāngli fork, spoon kasāngkha khalapmihaowa. Hi ranran, hithāda shungda khalapmi kahaina. Chieina hili khalapmihaoda, spoon chi akhalatta mazākhuipaimana. Kha hishong khaleiya group chinava, a zākhavai, akhalat zākhavai, spoon china, fork china, zāphāmeikap kaji, kashak kazā chi vākotkhuilaga, a zākhavai hotnai. A zākhavai hotnai. Akhalatta panglāk eina zāphāmeikap kaji kapang ngaroklaga, vākot ngaroklaga, ana apāng hi matipaithumo, hili khalaphaomo, a mazākhuirarmana. Hishong yangvāakha, group akhapa chila ngaraichai, khalaphaida khaleina. Kha group akha chiva, zāphāmeikap kajipa yangvālaga, zākaphāpa chi fork china, spoon china kotkhuilaga, awui ngasotnao akhawui khamorli vāsangmi. Akhana kotkhuilaga, akhali vāsangmi. Hishongwui group hiva, kotkhui kahai chi mili mizai. Hishong group chiva kotkhui kahai chi azākhavai sāi. Hishongwui party chi kashakazā tarākha leiya. Kha mibing chi kaothek thek ngazan khangai ngazana khiwuivang, akhalada zākhavai mahotnakhuirarmada, hotna hotnalaga mazākhuimada, a hi thangkachida kaosang ngazansanga. Hishongva akhana akhali mizangarok mimangarok haoda thaotur tur eina shaohaha eina pama. Teamwork na. Healthy community. Phasā kaphā longnao ngasākhavai. Kathāda ngasāra khala? Yangvālaga mathāmeikap kaji, shaiphāmeikap kaji, nana shaingaimeikap kaji chi, nana vātokhuilaga, na shaikhavai khangarāna pa. A chi, i chi, apāng chi matippaithuda, i akhala mashaikhuimana. Kha katom khangaroka, khāngkhui khangaroka group chiva, shaiphāmeikap kaji khuilaga ali mishai, ana ili mishai, thochirlaga phasā phālāk eina okthuiya. Chi healthy community na. Akhana akhali khangachon, akhana akhali mikazā, mikhamang, khāngkhui khangarok. Chi i drama chi yangkhuilaga mashunga. Mashunga. Aja Tangkhulli, aja Vareshili, iwui longnaoli, nawui society li, society li drama chi, hishongwui pa chi ngasāda leikha, hishongwui pa chi ngasāda leikhala changda machuklaga, ili tarākha khamatui chi Varivarali yangkālaga i poi. Varivara, i phasā phāngaiya. Varivara, i phasā phāngaiya. Arui ngayā Bible li kapā tharanli, shanao akhana akhali katom khami, healthy community kasem kaji tharanli haklāk kahaiya tamkhavai kachungkha khalei ngachaili ina akha khani hāngga. Number one, Bible li Luke chapter 1 wui 39 to 45 kapā tharanli Elizabeth eina Mary wui khararchan zangda lei. Mapāmarar atam maleimana. Luke chapter 1 wui 39 wui eina phoklaga 45 vāshungda kapā tharanli Elizabeth eina Mary kahowui khararchan zangda lei. Mary li kazingraona rālaga, na naovaida, naomayara pharāra kho, awui ming Jishu phokra kho, ana morei kaphungabingli huimira kho. Kala yanglu, nawui achana, nawui achon Elizabeth la naovaida kachāng tharuk haira. Elizabeth, nao kashungva Elizabeth, nao masamphangmada asālam, nao masamphangmada asālam Varivarana ali sāzimilaga ali naovai ngasaka. Asālamna. Mary li, nawui cousin, nawui leida khalei achon, ala kachāng tharuk haira kho, naovaida, da Mary li vāhānga. Mary na ngakarthuilaga Elizabeth wui shimli vāya. Ana greetings vāmi. Ya na kachāng tharuk kahaira da ali hāngping hao kachāng, kazingraona hāngping haokida, na naovai haira da theihaokida, achon chili vālaga greetings vāmiya, ringphānai da vāhānga. Wuklungli vaida khaleiya nao, John the Baptist. Elizabeth na vaida khaleiya nao, John the Baptist. Nao china, shanao Mary, rāda khaleiya Mary chi kathei tharanli, nao china ngason kahai. Khiwuivang? Manglāna theiya, Mary hi huikhamiya. Jishu Khrista kapharā, pharāki kaji, vaiki kaji, ava chi ana da theihaoda, wuklungli khaleiya, naopamli khaleiya nao china ngason kahaiya. Elizabeth na hānga. Elizabeth na hāngluiya, Iwui Prohowui avana ili rāsamkaphang, ina hi leishinai. Iwui Proho Jishu Khrista pharākida khalei Mary, Jishu chi awui Proho ngasāki kaji, awui avana i kathāli rāsamphangda chang. Elizabethna, Mary va naoshinaona, mafukathuivana, phukathinva. Kha awui manglāna theihaoda, Mary hi okathuili kanmikahai naomayara pharāra kaji theihaoda, Maryli Elizabethna khayāshiya. Leikashibing, ava ngarā, ngalānaobing, phasesi ungpammisetlu. Akhana akhali khayāshi khami, value theikhami. Achon Elizabeth, naovai haira kajiwui ringkaphā, nao sumhaida, nao maleimada wukhananglākna leikasā, Prohona sāzimida, naovai haira kaji tharanli, ringphākahaina haoda awui shimli vālaga greetings vāmiya. Vākatoma, ringphānaiya da vāhānga, shappa vāsāmiya, kachāng tharuk pammi jida. Shappa vāsāmiya. Elizabethna Maryli theilaga, maningmana, mashunga, i nawui achonna. Kha nava iwui Proho pharāki kaji, i aniwui khararchan chi pālaga machang. Ngalānao akhana ngalānao akhali theikhami, value theikhami, a chi khipākhala da theikhami tharanli, khangkhuingarok kachang kachang, awui kachot theimi kachang. Leikashibing, khangkakhui, pangshap khami kajiwui khararchan chi, chi akhana. Kakhane khararchan, athang hāngkahai thāda, Tabitha, Dorcasna ngazanda khalei avabing chili, rameinaobing chili, makhaleiyabing chili kachon khopmilaga, ngachonlaga khami ot sāya. Achon thang, Madam John thang thalak eina hānghaira, i tāda mavāmara. Awui mirin chi, Tabithawui mirin chi, mili khangkakhuiya, miwui kachot theikhami, ayiwui, aniwui, rameinao chiwui khavāt theikhami. Awui wuklungli leihaoda, Varivarana penlāka. Leikashibing, arui ngayā, Mary eina Elizabeth kala Dorcas, athumwui khararchan china, ina mapheivālala, hili lāngda matālala, ma, hili khangkhui khangarok lei. Chitharanli community chi, society chi phasā phaorali kaji hi theivāshaphaira. Kha area teomeikha ina, apamli nganingda ina, akha khani, area akha khani i concern chi hāngngai. Ina emphasize sākhangai akha khani chi khikhala. Number one, ngasotnao akhana akhali, shanao akhana akhali theimi khangarok, katom khangarok, kala pangshap sangkhami kaji hi hakmahālāk kahai kachungkha ngachaili ina, ngalānao akhana ngalānao akhali, awui khamathā kathei tharanli, nawui khamathā chili na recognize, na khalatta recognize kasāpa chili matanghaila, mili recognize sākhami. Ngalāva chiwui ngasotpa chiwui khamathā china theikhami. Mathāmeikhavai, awui sāri sakla, chānhānla, awui kashai kashaklila, awui fashion lila, ngalāva chili mathāmeikhavai, nana ali katom khami. Hi aja darkar kasāna. Chiwuivang eina, awui sākathei chi recognize sāmilu. Awui kathem chi recognize sāmilu. Aja issue conference li, ina ringphāhailāk kahaiya, nganuichon eina tamkhui kahaiya ngalānao khanili ishi shitna. Masotlan, Reverend eina Pemsojon Zimik. tamkhui kahai ngalānaona. Miyur khangatei, chayur khangatei, themkhamei tarākha leisāpaiya. Kha chi naolāva khani chili, ishi union na sāpaimida khalei hi, aniwui caliber, aniwui sākashap sākathei recognize sākhamina. Leikashibing, ithum hi darkar kasāna. Chiwuivang eina, na khalattana ali awui sākathei chi theikhamina ngasoda, katom khami, awui azak khamathā chili matheida hāngmilu, mayuishialu. Ishi ngalānaobing, ngalānao khamathā chili mathei chilu. Nawui ngasotpava khamathā chili matheida comments milu. Khareli chi ngasotnaobingwuina. Kakhaneli, khāngkakhui, khangachonwui ot manga. Katom khamili khāngkakhui, khangachon khami ot manga. Number one, ishāvana nganuilakha ithumli hāngkhami. Ithum nganuida leilakhava, sāching kaji hi khikhala jiakha, khararnaobingli, tara, ithum atam tharanli ramramliva aruila tāfuiya, mathāda maleiranga, pipe, ithum tarawui toti hi mathāda mungranga, ram kachungkhali mungranga, aruila hamana phungfui. Ayibingli, kazāda khaleibingli, ithumva ham phungmi kho, CYS na, yarongalābingna, athumli tara tāngachon kho. I nganuilakha ishāvana hāngching kaji akha lei. Thuikahai atamli, khararnaobingli, ayibingli, kachot kachāng, phasāli mararthuda, awui hankaphā, lui khavā makharar tharanli, ithum ngachon kho. Aja ithumwui society, Women Society wui ministry tarākha leiya. Kha focus sāngasakngailāk kahaiya. Number one, ayibingli, khararnaobingli, khalattana hangkazāli chotkahaibingli, shim masāmathāra rāla pamda khaleibingli, tara matāra pamda khaleibingli, kashan kachon malora pamda khaleibingli, ayibing chili ngachon khami, ithum society wui ot ngarut ngasāra. Number two, rameinao, gahara maleimada, amang hotnalaga, chotlāk eina khaleiya, ava kachungkha lei. Ava kachungkha lei. Nawui miktāli, society miktāli, avabing chili na khi theikhala? Khangatei society na matheilala, women society theirāna. Mayarnaona matheivālala, avana theirāna. Society na theida leila chi. Rameiva china chotchānglaga, amang naonaoda khalei chi. Luila ana vā, shimla ana yang, naola ana nganao. Women society theida leila? Pakachumli, leida khaleiya, ina machuklaga, marānao ringshihaoda, marānao mang maningmana, shimkhur chi ringshinahaoda, naongalāva chi tamngailāklala, kuingatok leilāk eina leilala, matamrarla pamkahaiya, matamrarla pamkahaiya naongalāva kachungkha leiya. Ini hāngkha kashi masālu. Kashānga, kathema ava kachungkhana, naongalāva ringkashibing naongalāva kachungkha chili, awui shimli hosanglaga, ot sāngachonlaga, pamlaga, tamkhui ngasak kaji tarākha lei, i mayāngai ringphānai. Kha aja kachungkhana, naongalāva ringkashiva, marāva chiwui naongalāva chili, ringkashivawui naongalāva chili, awui shimli domestic servant sāda rao mahomana ithumva. Kha rao hophalungra, khiwuivang? Naongalāva chili ot sāmikhavai, teomeikha awui ringkaphā mihailaga ot sāmikhavai, katam kashili mamachuklākla pura shimli haikahai lei. Khipāna? Kachungkha shanaonana. Avananane. Gaharnao kachungkhana helpers leida khaleiya, kashāngmina haida khaleiya, ngachonda khaleiya shanao chili honneina kasā kayangakha, gaharnaobingna leishimeiya. Ava kachungkhana sāshiya. Ringkashi, kathai kachama shimkhurwui naongalāva chili, rameivawui naongalāva chili, nana khāngkhuiki machila, nawui rao sāda haikahai ava tarākha lei. Aja society na chi theirane. Avana theirane. Mayarnaona matheila avana theire. Ngalānaowui aman kasak. Naongalāva chi rāsangmamānlaga, nawuili khongphai pheo pheolaga, zingkum maku, thumrā kahaina kali vaora khala? Na chi machukrane. Ngalānao sāda, shanao akha sāda na machukrane. Khamateli, aja ithumwui ministry li sāda lei kasāla, kachungmeida thukmeida sāngasakngai, stigmatize sākahaiya, yaruili yangkhei kahaiya, achuk leikahaiya ngalānao tarākha lei. Achuk leikahaiya, akhān leikahaiya ngalānao kachungkha lei. Yaruili reintegrate sākhavai, yaruili ungzang ngasaklui khavai ministry na khi phaningda leikhala? Women Society, nawui fundraise sāda khalei, nana society li ot mangākhuida khalei, nawui naongalāva, ari araina, kachikathāna maliplaga pāhaida, aning khāna da, wuklungli horkahaiya naona da, ana ngarik ngarā kachina da, da phaningda leiakha, na lumashanda leikhala? Na shivamda leikhala? Society khangateina matheilala, Women Society theirane. Mashungai naongalāva chi, khiwui condition la matheimana, acham maphāthura. Yarui miktāli mamathāthura, maphāthura. Kha, Women Society, shanaobing, avabing, awui vang na khi phaningda leikhala? Kaphangāli, aja ministry haklāk kahaiya ot ngachungmeida vāsa jiakha, hakmeida khuisa jiakha, aja arui arui kathāna sāda khaleiya shanaowui kathānabingli katomra. Tangkhul Shanao Long, ramramli khalei Shanao Long, Women Society, arui arui TBC wui Union, Women Union, Shanao Longwui kathānabingli, Women Secretary Dharmachonli, Society wui Chairman, Vice, Secretary, na aja kathā katomda leikhala? Ithumwui shanao kathānali nana makatomla khipāna katomra khala? Shanaowui kathānali shanaona azak matheila khipāna theira khala? Ina kasā khayangakha, shanao kathānali shanaona khamakei chungmei, shanaona khamashat chungmei. Awui sāda khalei chili kasopaliva khamashatna chungkhamei thai. Appreciation mamitheimana. Ina hāng china negative sāla makhuimilu. Khamachuksa, aja nawui women chairperson, shimwui, nawui local wui women society wui kathānabingli na kathāda yangkhala? Na katomda leila, khayāshida leila, leishimida leila, chika ali na challenge sāda leikhala? Women Secretary, arui arui iwui otsak ramva, Dharmachonli nawui yangkharali katom khangaiwui, khayākashiwui, leikashiwui amik eina yangda leika, Shikha, katharan yonra khala, ana khi hāngyonra, ana khi matuiyonra. Church akhali ivai thuikahaiya kum 10 kayākha lamlaira. Apam akhali ivai, "Hey, nawui women secretary, ishili kharā mangavāmana, awui amu kharālu." Ili cheilaga hānga. Thuikahaiya, kasānghaira. Church akhana, "Ishi women secretary, ishili kharā mangavāmana, na rākha awui photo kharāmilu," da ili cheilaga hāng. Ina manurimina, "Achon, nawui program akhali na hoyanghairala?" Ina chamlāk eina Mother's Day li ka, maningakha nawui women wui program li ka, nawui Glory Day li ka, any day, kazim zimiksho kachikathā program li, ishi women secretary li na program hoyanghairala? Mahomana. Chieina ana, ila photo lo makharāmara, dala maholu. Ini chi Christian sānghaolaga tanghaoda. Katharan yonra, ana ili khi masāmima? Mathotmina ili khi masāmima, chi sāmthuihaowa, sāmthuihaowa. Kathāda katomsi khala chi machila, ali yanglaga, ana khi yonra khala da yanghaowa wo. Shanaobing, ajawui healthy community, aman kasaka, athei khamatheiya society semsi jiakha, awui khayon maphāmara, ali katomra, awui makachuk, awui masākathei leilala, hāngmachin kapai leila, correction sākapai leila, suggestion mikapai leila, milu. Aja, ithumwui kathānabing, society kathānabingli, chithāda, shanaona shanaoli khangakao ot ngarut chi, chithāda sārana. Haklāka concern kakathuma. Ajawui okathuili, shimkhur rinli kahāng tharanli, wukkhanangmeikap kaji akhava khikhala jiakha, aniva eina arihāwui makhangashik. Ajawui thotli, shimkhurwui rinli ringshimmeikap kaji, maringphāmeikap kaji akhava khikhala jiakha, arihā eina aniva hi makhangashik. Maringrung kathei, makatom kathei. Number one, arihāvana anivali khayā makashi. Number one. Number two, anivana arihāvali maleikashi. Shanaona, ili ngasā kayāngakha, arihāvali machākhangarok hi, awopa akha khani thei. Awo eina arihā makachā akha khani thei. Kha chungkhameiva ani eina arihāna. Khiwuivang do? Shimkhur ministry li, shimkhur pānli, iwui ningli hapkhano da khalei, wukkhanangda khalei hi, arihā eina aniwui relationship makatom khangarok, makhayā kashi, maleikashi. Hi ithum machukra. Ithum ministry li machukrana. Shanao akhana akhali khangakā chi chili kahāngna. Khamathāya akha, achonthang, chonchon hāngkahai, Ruth eina Naomiwui khararchan eina ngasoda hāngkahai. Aniva aniwui, aya hānghai chi, kapingva. Ina kateo reverse sāhaowa atam zanglala. Aniva eina arihāva aniwui mirin chi, aniwui leikashi chi, aniwui khayā kashi china okathuili sokhami kharāya. Hi ithumwui ministry na. Mataimeikap kachi akhava, society khamathā society, ram, church, longnao semra jiakha, aman kasaka society, longnao semra jiakha, naongalāva kasem. Thuikahaibingna tarākha matuihaira. Naongalāva kasem, avana thangmeiakha, avana ning mathānakha, avana ngahāntheiakha, avana hāngtheiakha, avana khami mali ngahāntheiakha, avana mitheiakha, naobing chi yaruili zatthei. Ava pāng tongakha, avawui pāng katong, avawui mi kathei, naoli azi, avawui khalik, mami kathei apāng masumlaga kapama ava, nanao yaruili maishi. Naongalāva ruikaka, ajawui hili ruikakhui. Society wui hakmahāmeikap kaja background chi khikhala jiakha, naongalāva ruikakhui. Chiwuivang eina, naongalāva ruikakhuili ina teomeikha akha khani hāngkhangai pava, ichili saklāk eina, nao nganida leihaokida, nao khanganao chotlāk eina nganaoda lei. Avāvaliva, ava, ina sāda khalei, ina nao yangda khalei paliva, ishipāvana khayang chungmeikhare. Kahāng ana hāngchitheimei. Ot mangā ana sāchitheimei. Ishimli kasāngmei mapamthuda, chili phenhaosika, kha nao khanganao hi ishipāvana sātheimei. Awui wuklungli, nao khanganaowui wuklung, ili achungmei zanga. Avawui hakmahāmeikap kaji, avana nao kasemli, ina naongalāvali focus sālaga hāngngai. Naongalāvawui sākathei phākashok. Naongalāva kathem, a chi themei, a chi sāthei kaji khamachukka ava ngasaksangngai. Naongalāva chili ning hāngsangngai. Naongalāva kathem recognize sāngasakngai. Naongalāvana sākahai chi songasakngai. Ngalānao hi Varena kasemnaka. Ithumwui culture na kala mathei. Ngalānao hina teomeikha, ithumwui shimkhurlila teomeikha khangazannanei kajiwui akha leihaoda, ithumna ali nemkhameiyanei kaji teokha leihaoda, ngalānao hi thāda malungpinglāk eina chila leiya, malungpinglāk eina ngalānao hi shimkhurli thungthung masārar. Khiwuivang, nganuilakhawui eina ayāla hāngde, "Ei, mayarnaobing machaplu. Na ngalānao maningmana," da hānga ji. Ngalānao chappai. Ngalānao ngazanei. Kha mayarnaova machappai. Mayarnaova mangazannei. Ngalānaova ngazannei da hāngkachitheiya azak sāda leihaoda, ngalānao hi teomeikha ning teokhamei thai. Ning teomei. Ichamcham ngatui ngang, iwui tui hi manganāngailala, kathaorakha ning teomeihaowa. Khiwuivang, comparison chi ava avāna mayarnao chili kateokha chuikhamei thāda sāmihaoda, recognition chi hakmeihaoda, naongalāva chi teomeikha nemmeihaoda, otla naongalāvali chungmeida kasohaoda, naongalāva chili chungmeida ot mangā sāngasakhaoda, naomayarabing chi paisor eina okathuiya, langsasor eina okathuiya, mirin kharing kachungkha leihaoda, naongalāva chi inferior complex, nemkhameiya, ngazankhameiya mirin thāda okthui. Chiwuivang eina, ava china naongalāva chili masoakha, ava china naongalāva chi sākathei matheimiakha, khipāna theimirakhala? Leikashibing, naongalāvali kaso, soran chili kaso, mathei kachili matheida kahāng, sātheili sātheida kahāng chi, ava, shanao, nawui ot mangānei kaji hi haklāk eina hāngngai. Haklāk kahai tui, ayāla hānghaira. Naongalāvali mangkhamava da kahāng hi nganā kharinglāka. Avana mangkhama. Nana mangkhama da hāngreoda nana phaningungi jipava, i mangmuiya da phaningkhuilu. Khiwuivang, na chi awui avana. Nana pharākakhuina. Nana pharākakhuina, nawui naona, nawui ashina. Naongalāva chi mangmuakha, na mangkhama vang dala. Nana naongalāvana mangkhama da kahāng chiva, na khalatta kachipatna, avabing. Aja hon tarākha mashāthura. Kha kachungkha ina rida shākahai. Naomayarala pai, naongalāvala pai, kha aja concern va naongalāvana. Malung vāthaiakha, chipi! Avawui khamorna chang. Chipi! Minghot, nickname hi khamathā milu. Naongalāvali aming khamathā phokmilu, khangachā phokkahai chiwui tungli akha leifuda chang. Leishatwui akhon. Chipa chi mathā ngasaklu, ali Ruth holapai. Ruth hokhai ngalāva chili, aming khamathā akhana minghot chi ali holu. Leikashibing, naongalāvali aming khamathā akhon akha milaga, ali chi eina holu, chipi eina mavaolu, chipi eina makhararlu, mangkhama eina makhararlu kaji hi, i ava nathumli saklāk eina chi pokhangaina. Chiwuivang eina, ina Varivarali yangdalaga Bible kapā tharanli, mayarnao kachungkhana Jishu Khristali shurlaga cross li mashaoshanranglaga, Jishuna awui cross phungda zatda leilakha, shanao kachungkhana awui tui shurlaga, Jishu vang chaplaga, ya, iwui Proho da, iwui amei da, awui khanukli chaplaga shura. Jishu Khristana ngareiunglaga, Jishu Khristana ngareiunglaga hānga, Jerusalemwui naongalāvabing, iwui vang machapalu. Kha nawui vang kala nanaongarāwui vang chaplu. Luke chapter 23 wui 28 li kapā tharanli, Jishuna preinaobing chili hānga, iwui vang machapalu, nana chapki kaji akha lei, nawui vang kala nanaowui vang chaplu. Nao mathuida ina, nao khanganaoli ina tammamanlaga, avabingli hānghai pava, nanaowui vang chaplu, nanaowui vang malāngsolākalu, avabing. Naongalāva azak mathāya, naongalāva themmeida, na malāngsolākalu, na khamor eina lāngsot tui mamatuialu. Chi nanaoli khangakā maningmakho, nanaoli ngakhun katākho. Ava, na khamor eina naongalāva azak mathāhaoda, naongalāva themhaoda, matuitheihaoda, na khamor eina lāngsot tui mamatuialu. Nanaongalāwui vang chaplu. Tātungpa shina, shimānpa shina da chaplu. Arui ngayā, shanao akhana shanao akhali khangakhui. Varivarawui mangāli arui ngayā eina ava chi khipā ngasāra khala chang da khayang tharanli, Elizabeth wui, Mary wui, Dorcas wui khararchan chi machukkhuilaga, khangatei kachungkha chi machukkhuilaga, khangatei i mapanlala kathum chi yangkhuilaga, ngalānao akhana shanao akhana shanao akhali, ava akhana shanao akhali khangkāra jiakha, mipa hi rimeikapta Varivarali khangacheeva, Varivarali leikashiva ngasāphalungrali. Athang pāhaira. Ningkhami, hakmeikap kaji ningkhami khikhala? Rimeikap kaji, hakmeikap kaji ningkhami chi, Varivara chili leikashi china. Kakhaneli, nawui khongnaili, nawui khongnaili, na khalatta leikashi, khalatta leikashi china. Akhana akhali khangakhui ot manga hi, Varivarawui ngarumda reikasangwui ot manga hi, hakmahāmeikap kaji qualification khikhala jiakha, preivana shanaona Varivarali leikashi, Varivarali misangchao kahai mirin, Varivarawui kahāng khanganā, Mary thāda, Prohona rākahāng tharanli, nawui kaphaning eina vailu da, mafu kathuiva, gahara makhaleiya ngalāva china, Prohowui kaphaning eina vairanu da kahāng khanganāva, Varivarali khangachee leikashiva, Mary thāda hamkasangva ngasāphalungra. Kakhaneli, nawui khongnai, nana ringrumda khaleiya mibing, nana yangdalaga kachotchāng theida khaleiyabing, nawui ngasotnao, nawui khongnaibing chili na leishiphalungra. Arui ngayā ram semkakhui hi, society semkakhui hi, shanao akhana akhali khāngkakā kaji ot ngarut hi, ina pheikār haklāk kahai kathum. Number one, nao kasem. Naongalāva ruikakhui. Kakhaneli, nawui ngasotnao, nana ringrumda khaleiyabingli ruikakhui khāngkakā. Kakathumali, nawui society, nawui church, nawui longnaoli khāngkakā, nawui longnaoli leikashi, a china society haksangkhavai khāngkakhuiya shanaona. Arui ngayā, ini seihā sārumkhavai atam hiliva, ini seihā sārumkhavai atam hiliva, khangatei maningmana. Varivarawui mangāli aja conference rālaga, conference rālaga, nana shimkhur khavai kachungkha leihaira. Khamong ranglaga ina arui seihā sārumkhavai baba, i shanao akha sāda, i ava akha sāda, Varivarawui wungram kasemli i chiwui khutlai akha sāga. Varivarawui wungram kasemli Mary thāda, Elizabeth thāda, Dorcas thāda, i Varivarawui khutlai akha sāga. Varivara, ili khangachon milu. Aja conference rālaga, ina iwui ngasotpa chili khāngkāga. Iwui khongnai chili khāngkāga. Iwui kathānapa chili khāngkāga. Women Society wui kathānapa chili, Union wui kathānapa chili, Shanao Longwui kathānapa chili, i katomga. Khiwuivang khala jiakha, i maningla khipāna katomra khala? Shanao, nana shanao chili khāngkālaga tangda, nawui society, iwui society haksangra, reisangra, mataimeikapta Varivarawui ming tekmateira, Varivarawui wungram reisangra. Chiwuivang ina iwui sharing kupkasang ngasoda, ina avungarāli, rāzanghai shanao katongali i seihā sārumkhavai apam hi kakhuina. Arui i apam machikā ranglakha, apam hina machoho ranglakha, ina ava katongali, shanao katongali, ava sāhaokida khalei shanao katongali, matailāk eina rākāda khalei katongali, i seihā sārumngaiya. Chiwuivang eina, nana pamda khalei apam chiwui eina ngakarthuilaga, i seihā sārumkhavai, kala aja hāngda khaleiya achonthang eina thuilaga, arui rāshungdawui alungli paokaphā nganākhui kahai, tamchikhui kahai chi, shanao iwui vang, Varivarana ngarānmi kahai iwui vang khi leikhala da machukkhuilaga, Varivara, ot mangā chi i nganingga, ina shākhui kahai chi, otsak eina, iwui wuklung eina, iwui khamor eina, iwui pāng eina sāshapkhavai ili pangshap milu da pokhui atam ngasākhavai, arui pung hili Prohowui rao ina apam hili nganingda leilakha, nawui apam chiwui eina khanganingkāmilu. Leikashibing, arui ngayā Prohowui vang sāpai khavai, Varivarawui aphei ngasākhavai, apāng ngasākhavai, Varivarawui ram semkhavai nali hokakhuina da, ili shanao sākhangasak hi, okathuili shanao sā chihokharā hi, awui purpose saklāk kahai leiya. Kha imang einava i masemkhuirarmara. Chiwuivang eina, iniwui ngasotpa chili khāngkhuilaga, Ana ili khangkālaga, ili khangkāngaroklaga, ini pāngsinlaga nganingkālaga, iwui society, iwui church, iwui longnao hi semkhuira da machuklaga aja shim ungranglaga tuingashit akha, tuingashit akha sākhuilaga ithum shim phanungsa. Chiwuivang eina Prohona rākaho Maryli, na nao vaira, Manglā Katharana khayanmira, naomayara akha phāra tharanli, iva fu thuila mafuthuiranga. Hi sākapai ot maningmana da hānga. Varivarana hānga. Prohowui mangāli, Varivarāwui pāngli sakkhanā maleimana. Prohona sākhangai awui ot ngarut chili, nali kapangkhuida nali hoda khalei tharanli, Proho, ili nganingda lei, ili sāvaimilu. Nawui kaphaningna vaimilu. Maryna ngahānkāya, yanglu, iva Prohowui rao shanaona. Nawui kahāng athishurda shokranu. Seihā sāsa. Leikashibing, arui ngayā nali hokhui kahai, nali kapangkhui kahai, nali ava sākhangasak khiwuivang khala? Okathuili nali shanao sāda kapharā khiwuivang khala? Nali aja ava sāda Tangkhul ngaleili otram ngachee-khavai hokakhui khiwuivang khala kaja machuklaga, iwui mirinli ava kasāwui ringkaphā, i ava kasā ringphāya da, ili Varivarana ngalānao sāda pharākhui, i ringphānāya da mathāntup eina hāngshaprala? I mirinli ngasotnao akhava, ili ngalānao sāda kapharā i maringphāmana da hāngko. Ili ngalāva chili hānga dao. Varivarana nali hi phāra. Nali ngalānao sāda semlaga, okathuili Jehovah kaphāra da Varivarana kasemko. Khiwuivang nana complain sākhala da ali kahāng tharanli, ili okathuili ngalānao sāda pharālaga, chihokharā i maringphāmana da ngalāva china ngahānkāya. Nganingda khalei ngalānaobing, shanaobing, ithumwui ngachaili zangla arui ngayā, Varivarana ili ngalānao sāda chihokharā, Varivara i maringphāmana kaji zangla? Arui ngayā, Proho mangāli ina hi nali khangahānna. Kala nali ina khangahotna. Proholi yangngalaga, okathui kasemli, okathui reikasangli, raoram kasemli, ili ngalānao akha sāda pharākhami, chihorākhami vang Varivara ningshiya da, ningshihaira da hāngkhangaiya, hāngkashapa, hāngda khaleiya ngalānao ava akha sāda, Varivarali ningshina ngasoda, ili khi sālu jikhala? Nawui ram reisangkhavai, nawui shimkhur semkhavai, nawui longnao semkhavai, ili khi sālu jikhala da Varivarali ngahānlaga, kharinga ngalānao akha sāda, shanao akha sāda ringlaga, Varivarana nali somida, nali sāvaimira. Chiwuivang arui ngayā, Mary thāda, Proho, nawui kaphaningla vailu, nana kahāng athishurda shokranu da, Varivarali yangkālaga hamkasangva, avāva ngasākhavai, Proholi yangkāda hamsangsa. Aja ministry, shanaonawui ministry, nawui society, nawui Varivarali leikashi china maram sāda, nawui longnaoli nana leikashina maram sāda, aja nawui longnao reisangra kho, nawui longnao haksangra kho, Varivara mayāra kho. Chiwuivang eina arui atam tharanli, Jishu Khristawui ming singna, pulpit hiwui eina, kathara apam hiwui eina, Prohowui rao eina pāngkhangda, nawui vang seihā kasāna. Shanao, nana Proholi yangkālaga, Prohowui ningkachāng athishurda shokranu da, ningtonglāk eina misangda leiakha, chiwui athishurda Varivarana nali sāzimida, Prohowui ningyāng khaung chili nali sāvaimida, Prohowui ram reisangli aman kasakva shanao ngasāranu, aman kasakva shanao ngasāranu da, ningtonglāk eina Prohowui rao eina pāngkhangda seihā kasāna. Leikashi Varivara, Nawui naongarā ava, ava achon ngarā, azar ngarā, naongarā kayākha chi conference rāzanglaga, Proho paokaphā nganākhui kahai, topic kachungkha nganākhui kahai, thāda nganākakhuili matanghaila, kha Proho nali yangtālaga, nawui ot mangāli i nganingra. Prohona sāpai khavai leichak i zatra. Ili sāpaimilu da nganingkakā naongarā ava, avava ngasā khavai Proho nawui manglā china matuimichinglu. Aja conference tamkhui kahai saikora thangthangli chi phaningunglaga, Varivarā nawui mangāli nganingkālaga, nawui otram khangachāli pangshap leilāk eina, mathānthup eina Varivarā nali otram ngachā khavai Proho nana naomichinglu, ngasomilu da naraona ningtongda seihā kasāna. Nganākakhuimang maningla, matuishok kahai raobing, matuishok kahai raobing, tamchithei kahai raobinglila Varivarā, tamchithei kahai athishurda nganingshap khavai, ngayo khayangna, ngayoyanna sāda ringthei khavai nawui naongarā avabinglila somilu. Akha eina akha katomthei khavai somilu da Proho nali yangkāla arui ngayā ningtonglāk eina Varivarā, nawui ming singda naongarā ava saikora hiwui vang, Avā nali hamsangda napāngli horsang khamina. Athumli phasā kaphā milu, ning khamathing milu, malung khanim milu, naongarāli leishi khameiya, naongarāwui aman kasak, shanao akhawui aman kasak thukmeida theikashapa manglā chi mida, awui ngasotnaoli katom kathei, awui ngasotnaoli khāngkhui kathei ngalānao, shanao avava sāda, ava avava sāda ringthei khavai Proho nana ngachonmilu da ningtonglāk eina Avā nali yangkālaga napāngli horsang khamina. Nganingda khalei saikorali, kala kachikathā shimli Varivarā nganāda yangda khalei Proholi yangkālaga, Avā ili sāpaimilu kaji hamkasanga mi zangda leiakha, nawui pāngthei khararna sāzimida, Prohowui tekhamatei phongkashoka mirin, Prohona sāpai khami mirin chili ringda, Avā nawui mangāli, nana Maryli ningyāng khaungva da kahāng thāda, shanao, shanao, nali Prohona ningyāng khaungva da horanu. Saikora hiwui vang, ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya, sokhamiya, Jishu Khristawui mingli sokhami khamina. Amen.